la mutacion pour complet, et on tire non point là, ça ce serait autre chose, on tire en haut, hein, et on permute. Alors, dans la mesure, dans la musique, ça fait deux temps pour faire le demi-tour, deux temps pour permuter. Voilà. C'est Ça va beaucoup mieux, ça, je crois. Ça va pour ce soir, pour le prochain. Pas mal, pas mal. Alors, une de suite.